Naomh Gobnait. Naomh go raibh agus go bhfuil fós, cáil mhór uirthi i gCúige Mumhan is ea Naomh Gobnait. Rugadh í i dtosach na séú haoise i gContae an Chláir. De threibh Chonaire Mhóir, rí Éirinn, dob ea a hathair. Bhí Gobnait na Bannámh ar chlochar a cuireadh ar bun i mBaile Bhúirne. Tá fothrach an chlochair sin le fiscint fós, agus tugtar trus ann ar an aonú lá déag de mhí Feabhra, lá féile an naoimh. Tá ainm an naoimh bheannaithe so ar mhórchuid áiteanna ar fud na Mumhan. Tá Tobar Ghobnatan ar a lán toibreacha agus Cill Ghobnatan ar iomad seanreiligí agus paróistí i ngach cuid den tír idir Dún Chaoin agus Port Láirge. Deirtear gur chónaigh Gobnait tamall ar an Muin Mhór in aice le Mala ach is i mBaile Bhúirne a chaith sí an cuid ba mhó dá saol. Tá cuid mhaith scéalta ag na daoine fós i dtaobh Ghobnatan. Seo ceann acu. Tháinig dream creachadóirí go Baile Bhúirne. Bhíodar ag goid agus ag creachadh agus ag lot. Bhailíodar ba agus ainmhithe eile an cheantair agus bhíodar ag imeacht leo. Ní mhairfeadh na daoine gan na ba agus an stoc sin a bhí sciobtha uathu. Bhí trua ag Gobnait dá mhuintir agus dá chomharsanaibh. Tháinig an drochscéal chúithi, díreach le linn cruiceog beach a bheith idir a dhá láimh aici. Chuir sí guí chun Dia a iarraidh go saorfadh sé cuid agus stoc na ndaoine ón namhaid. Láithreach bonn, d'éirigh na beacha go léir amach as an gcruiceog, siúd leo in aon táithe mhór amháin i ndiaidh na gcreachadóirí. Thánadar suas leo agus thugadar fúthu go feargach. Do chrádar iad, do chealaíodar gan trócaire iad, chuireadar an ruaig orthu. Theitheadar san is d'fhágadar na ba agus na hainmhithe 'na ndiaidh, agus fuair muintir Baile Bhúirne thar n-ais arís slán iad. A Ghobnait bheannaithe Bhaile Bhúirne, go dtugair dom chúnamh. Sin í an mhionphaidir a bhíonn i mbéal na ndaoine sa cheantar úd mar ar mhair an naomh fadó. Naomh Gobnait, naomh go raibh agus go bhfuil fós, cáil mhór uirthi i gCúige Mumhan is ea Naomh Gobnait. Rugadh í i dtosach na séú haoise i gContae an Chláir. De threibh Chonaire Mhóir, rí Éirinn, dob ea a hathair. Bhí Gobnait na Bannámh ar chlochar a cuireadh ar bun i mBaile Bhúirne. Tá fothrach an chlochair sin le fiscint fós agus tugtar trus ann ar an aonú lá déag de mhí Feabhra, lá féile an naoimh. Tá ainm an naoimh bheannaithe so ar mhórchuid áiteanna ar fud na Mumhan. Tá Tobar Ghobnatan ar a lán toibreacha agus Cill Ghobnatan ar iomad seanreiligí agus paróistí i ngach cuid den tír idir Dún Chaoin agus Port Láirge. Deirtear gur chónaigh Gobnait tamall ar an Muin Mhór in aice le Mala Ach is i mBaile Bhúirne a chaith sí an cuid ba mhó dá saol. Tá cuid mhaith scéalta ag na daoine fós i dtaobh Ghobnatan. Seo ceann acu. Tháinig dream creachadóirí go Baile Bhúirne. Bhíodar ag goid agus ag creachadh agus ag lot. Bhailíodar ba agus ainmhithe eile an cheantair agus bhíodar ag imeacht leo. Ní mhairfeadh na daoine gan na ba agus an stoc sin a bhí sciobtha uathu. Bhí trua ag Gobnait dá mhuintir agus dá chomharsanaibh. Tháinig an drochscéal chúithi, díreach le linn cruiceog beach a bheith idir a dhá láimh aici. Chuir sí guí chun Dia a a iarraidh go saorfadh sé cuid agus stoc na ndaoine ón namhaid. Láithreach bonn, d'éirigh na beacha go léir amach as an gcruiceog. Siúd leo in aon táithe mhór amháin i ndiaidh na gcreachadóirí. Thánadar suas leo agus thugadar fúthu go feargach. Do chrádar iad, do chealaíodar gan trócaire iad. Chuireadar an ruaig orthu. Theitheadar san is d'fhágadar na ba agus na hainmhithe 'na ndiaidh, agus fuair muintir Baile Mhúirne thar n-ais arís slán iad. A Ghobnait bheannaithe Bhaile Mhúirne, go dtugair dom chúnamh. Sin í an mhionphaidir a bhíonn i mbéal na ndaoine sa cheantar úd mar ar mhair an naomh fadó.